Kalen kauna nawang bina maning makhatamna nongmadol atia temsinaduna wangu goba lamlen lamdam tampha lairimbi imagi masaikon nunggai pat hariba pat sige mapalda hoba kauna panbi singdo hektoigi leihau numidang wairamduda thaurang tauri makhutuna lamduna asumna tauringai tanjaduda kauna makhongduda lekhom leinang maraktuda karinoma lengling chetpadu urai Madu ubada lehau masado thuk lauba ama phawi yamna hainadaba amadi masada sabung lauri lehau yamna pakhatna machinda khanghai khangjin haidorai karinoina urisina ngaproman gumsu tawi adubo amuksu hek yembada lapu atekpa ama lekhom leinang maraksida yataduna leibu sumali lehau asomna machinda ingak na murum sonduna leiringai Lekho manungduda leiribadu hena ling chatli haifam khangde sum mayek senba hengalai mabuk oi matha oi tawbadawna sumali lehau ithak thakatna masada chingnaduna yengduna leiringai tanjaduda lekho maraktagi chawraba lairen ama lekhom leinang itai khai mangak adu haipet thangalaknibadu madu ubada lehau khangprek khangna ima Haiduna kanna khanglaw lawi asomna amuktang hauna lawramlaga kangpha leiba adomda chenkhala ile haudo Langban haiba thadugi tara mari ni panba numitni michik miraw khol tadraba ahingi matamda wangu turelgi nik lauraba laije iren aduda wangu pachina wagai hi tongduna khutta nau pai hidu madom holi irai haiba numitni leihaudu kautholure mathanta ayu angan baduda mamli tawringai tampha lairembi imagi harau saksentam thodok kumhai sanaringai matamni pena yakaibana yakairol seisakli umang laibungdagi mathanta masada akiba amatta yauda pataba adomda khutta uchan mera amapai kauna hekluni haiduna lai matamduda pat yoramdai lamlong ahum phangba mapaduda angang khara sanaraga leibudu urai khonthang yaina dong drumbi maton sana chi chau thadoi timu maton sana chi chau cha chau khonjel sina khonthang yairi